Ndikulandireni kwina kuli konse kumene mukuonera program ya tsiku la lero ya Haso Yanga. Lero Haso Yanga ndikucheza ndi munthu wosangalatsa kwambiri, munthu amene pa TikTok ndodziwika bwinobwino, ma Facebook ndodziwika bwinobwino, Mr. Spanner, amene wawa ndi achikulira amene haso yawo amadya mwampikisano. Sidifotokoza zambiri, tufuna tuone timve anayamba bwanji zimene zizi afuna akafikire nazo kutiko. Dzina langa ndine Sungana Nisilia, khalani pomwepo. Mr. Spanner, ndikulandireni mu program ya Haso Yanga. Ziwo mwambiri madala. Tiyambire pa dzina. Dzina lenileni ndi ndani? Nanga la Spanner linabwera bwanji? Okay, zina langa lenileni ndine Awali Austin. Machokera kumachinga T.A. Nyambi muzi mwa Mbujo. Zina la Spanner linachokera malo oti ndimakonda kuonera ma content kwambiri aku Nigeria. Kuli wina kama chito kuti Spanner Nigeria. Ngeno is the one munthu amene wandipanga motivate ineyo kuti nanenso ndiyambe ma program achakudyachi. Pamene nakaza kuti inenso tu mene ndimayikira sima ineyo ndikuli bwinonso nanenso ndikhale Spanner wa ku Malawi. Chimadyo cha ku Malawi. Pamene panachokera dzina langa tu nditoti. Oh, ndekuti wina aliyense amene amadya mwauchimadyo amene wewe mumamutcha Spanner. Yeah. Nditoti. Ndekuti Spanner wa ku Nigeria, Nigerian Spanner. Spanner wa ku Uganda, Spanner wa ku Uganda. Inu ngati wa ku Malawi ndekuti Spanner wa ku Malawi. Yeah. Pali kusiyana ndithu Spanner wa ku Malawi, Spanner wa ku Nigeria. Before kuti kuli flag yanga pambuyo pamene mukioneramu Spanner I represent my country. Ndiponso flag imene malipanga motivate kwambiri kuti ine chakudya ndizidinda ndithu ndiziwononga chakudya kwambiri. Kupanga kuyimira ziko langa ndipo ndimakhala kwambiri kulimbikira kwambiri kamba kambendera yanga kuti asachitise manyazi yayi. Chabwino zina zimatikadika komano chakudya chomwechi ineyo Spanner Malawi chitifikise kutali. Inu luso limene lili mudalitsi wa bwanji komanso mudalitsi wa liti? Luso limene lili ndinachungamo zinama ndili mwana ndili wa zaka 6. Pamene ineyo ndimadya kwambiri maenda makomo mwanthu choncho manyumba woti nyimba ngasima khuda iya mwina manyumba kwana 6 ntaona kuti ndikukula nazo kuti koma ine suko izizi mwina make nikhoza kukhaononga chakudya. Pamene panabwera luso lili usati zango yambira lero iya kapena ndangozuka mamawa kuti ayi ine ndikhale Spanner Malawi kapena ndisidya chonchi. Zidi zinayambira ndithu ndili mwana ndithu. Timadziwa kuti mwina ana amakhala kudya kantanda kamodzi. Inu kukula kwanu mwana mukadya mitanda ingati? Ine kukula wangatu ndili mwana ndikadya mitanda 4. Mwinaso 4 pesa kuchepa, mwinaso 5 zimateka ndithu kuti ine mitanda 5 kuti pasa sima yochepa ndimalira ndithu kugwa pansi kuti sima yodu yachepa imene ndimayikira ineyo nditoti. Makolo ankati chani mwana wang'ono koma kuyika mitanda 4, kuyika mitanda yambirimbiri ankati chani? Makolo anavomereza kamba kuti ineyo malemu agogo anga analisoyika chakudya kwambiri. Ndiye sanali wodabwa kwambiri kuti Spanner akudya chonchi bwanji. Mwaona? Sanali wodabwa yeye. Anali kuti izizi mwina magenza magazi. Mwina anatengera kwa gogo wake madyedwe amene wawa. Ndiye sanali wodabwa kwambiri nanguti ateti vomereze izizi mwina anatengera malemu agogo madyedwe wawa. Oh, ndiye kuti ndizamagazi zimenezi kuti agogo kenako kubabwera kwa inu mpaka pano. Izi ndizamagazi ndinachungamo. Izi zamagazi. Yeah. Ndiye kuti mujoke kuti mukukula nkumadya choncho nkumayenda nkumafika pamene muli pano papa. Zakhala zikuchitika motani mwina kukula kwanu ndi madyedwe yanunso? Okay, kukula kwanga nkhani ya madyedwe ndiyamikebe mbuyo zaka za mbuyo mu kwathu be kunali kuchita bwino pankhani ya chakudya simavutika chakudya iya. Ndiyeno timadya bwino ndithu ndimadya mmene ndimadyera kwambiri ndakhala ndikula chonchi chandikudya choncho mpaka nafika kukula. Of course ndimalephereka anthu ena ocheza nawo amadandaula kwambiri kuti Spanner nthawi ndikuchulo zoti awali mwene iya wathu msamabwere
mutikatithira ufa iniyo mukuja kwambiri kwanu mwaja komanso apapa mubweroze mujaso ndiyeno basi ndakula moyo umenewo komabe poti kwathu nali kochita bwino pang'ono ndiyeno chakudya sichinali nkhani yayi ndimayika nsima chimozimozi matinda so chimozimozi modisankha achibale koma amakulolani kuti mudzipita ku nyumba kwawo kapena wangota adzatithera ufa amene ya kundilola ndiye ena amandilola amene macheza nawo oti sinanga mazuwa kuti akandikaniza kwathu sakadya fo zote ndimatheka kuti kapita kwawo kadya kwathu so amabwera zotani kuzadya ndiyeno anavomereza kuti ayi uyu ndi nzathu komanso kucheza kwa iwo ndine unali to amapeza kena kakaphindu kena kake malingana kwathu unalibe kochita bwino nthawi imeneyo ndiyeno basi anati is our friend anavomereza kuti ndi uyu nzathu basi. ndifika nthawi inake ndikufunsani kuti tione zili mcontainazo kenako muonetse masikilo anu bwinobwino koma ndifuna ndimvetsetsebe makolo amakulolani kuti muzidya ndi ana anzanu kapena mati uyu ngwankulu azidya ndi akuluakulu azinzake ngakhala ali mwana makolo samandilola ndizidya ndi ana nthawi imeneyo ngamba kuti malinga ndi machedwe anga ndiyeno anangoti hayi iniyo tubati kupasani mbale yanu kontena uyu I think wachepa nthawi imeneyo mene amandipasa mwana sinanga mitanda mukuziwa mitanda ya kumuzi ija imakhala chipande chachikulu ndithu ndiyeno amangoti kuyamba lero iniyo ndili nzaka I think nzaka 8 or 9 iweni namba kudya ndekha mpaka ndafika kukula msinkhu uno. apa muli ku South Africa munapitiranso madyedwe omwewa kapena munapitira zina? Ku South Africa kuno nabwera ntchito sinabwerere madyedwe za madyedwe zangu yamba kumene chaka I think early this year January kuno nabwera ntchito kumabe ntaona kuti ndiluso langa mene ndimatindira nangoti bodi khanibe changaso ndizapanga motivate Malawi ndizalimbikisa kuna kuli anthu naso aluso lawo azibweraso kuti msamaombage manyazi yayi bwera ndiluso lanu boyera anthu atani aliwone zikasakasa anthu akupasani support ndithu. Kuyambira nthawi imene munayamba kumadya ngati mpikisano mwapangako mipikisano ingati? Mipikisano ina banga yambiri kulena chungamo ndabanga ni mipikisano waku Zimbabwe aku Nigeria aku South Africa maso nabanga ndi mozi waku Uganda mabe yeyo inali ngati behind the scenes asafuna kuti aone anthu komabe zoti ndinamuchiri ndithu tandifotokozerani nthawi yanu yoyambilira kuti mupanga mpikisano ndi munthu woti wakudya chinachitika ndi chani? Okay, kuti ndiziyamba mpikisano wachakudya kuti mkulu nake timati aka plus larger big man anthu ambiri amanziwa wajawa ndithu mbale wanga amaziwa bema validwe chanji damene tinayamba ngati tipanga calculate kenaka kuti iweyo sungadye kuposa ine ayi munama ndiye pana tinatusa ndrama 500 rand maona nditayika pa tebulo kuti amwene mukawina mutenga 1000 rand pa tebulo ndi pamene panayamba mpikisano ndinayamba before sanambe uzokudya nango nati inetu ndikakule spana ine ndikhala spana ku Malawi pa ine ndimadinda posa spana kuti ku Nigeria pamene panayamba tu zina spana linatuluka komanso pamene panayamba mipikisano kuti apapa ine boni zipanga za mipikisano nde mutayamba kudya pamenepo chakudya chimene mumadya chimakhala mwina nsima ndi thelere yokha kapena mmakhaso mukudya kudya zosiyanasiyana ngati nyama kapena mwina nsomba kapena madya chakudya special? Ine simasankha ndiwo simasankha chakudya nyemba ngoti chilichonse ineyo ndimayika simasankha iyayo as long as amene ndikupikisana nayo asankhe kuti ineyo kapena tipange bread timapanga bread ka okay tipange mazira timapanga simasankha chakudya chopikisana ndithu. Mr. Spana, inuyo mukakhala kuti simupanga mpikisano mukudya mwina mabwinobwino mumadyaso mmene mmadyeramu kapena mmachita dzichuna kuti apatidye za mpikisano? ngongoti izi zangolowa m'maganizo pano fo amadipanga ineso name simasita ndi madinda chimodzimodzi mwaona akhale ochepa kuti ya koma ndimangodinda apa ine ndizingoyika simayi mene ndikuyikira kati machama 10 mati okay pasiku pajama isa ndizidya be mimbayi samakhala ndi njala iyayi
imaka ili ngati ndi gym imene mapanga ndi gym ya ineyo wapopita ku gym ndi majimula pa simu mukakhala kuti mukukonzekera mpikisano mumapanga chani chifukwa timadziwa kuti akakhala maplayer ampira aja akakonzekera mpikisano amakhala kuthamanga kutani kulowa mu gym inuyo mukakhala kuti mupanga mpikisano mumakonzekera bwanji mapanga for example international competition for example mmene mapanga achina ku Nigeria kupena ku Zimbabwe chimene ndimapanga ine ndi mwa lemon wambiri ndimakhala ndimasala kudya day imene yoyo ngati ndipanga usiku ndimasala kudya maona simaje kena kali kosi mangu mwa lemon uchinga kuti ndikhale ndi njala kwambiri kakhala ndi njala ndiye usiku je ndimadinda komanso kakamaliza competition ija ndimaphika so simaina pamene chimakhala competition ndikudyaso kuti adigone bwino sinanga simaje makhala uchepa kwa ineyo ndimadinda so simaina itodi kala akulu ndinokwatira inu ineyo sinokwatira ya ndilakwatira zake za mbuyo zokumana banja langa tinatha pazifukwa zina komanso ndiza kudyazi ya apo ndiye mumvesero ino asakhe kuti munthu amayi anatopa kuti iye ayisirikakwanitse kumapika miranda 10 banja linatha kuti pinangazi mayi nakhaisa kwambiri kuti zaka zitatu time imeneyo imene banja linapezeka ina banja lolata kamba kuti mkazi anatopa anakakwatira ndi mwamuna wina koma osati kuti kutinda ukuya tibwere muli pa banja mukamadya bwinobwino mumakhala mwadya miranda ingati kapena chakudya chochuluka bwanji okay ndili pa banja time imeneyo simadyesa kwambiri ndimazipasa ulemu sinanga pa banja ndinonso nali kuti osaka ndinkasaka ina siyana nthawi imene ndimakhala ndi makolo anga pa banja nthawi makolo anga sinanga amandisakira zakudya komano pa banja ndimasaka ndekha ndati ndikaononganso chakudya chambiri pakhomo pano ndivutika ndine mwaona komanso kakhale kamwana kalipo kang'onoka ndikavutika ndiye ndimadyabe mozipasa ulemu ina mtanda mmodzi komabe kumbali kunapita kumbali kuti ndimapita okayayi wagula zigumu zija mtanda mmodzi kakhango ndine simadyesa ndithu asipana atu mmene ndikuwaonera khangati ndi gulu lija loti amata akapita kukasamba ndekuti madzi atenthe kwambiri kena kukatenga zitumbuwa khangati asipana gulu lake ndilimeneli tibwera kuti mmene ndafotokozera kuti tione kuti madyedwe amene ali mkatimo akhala utani mkati mwa kontena imene ili pamenepo komanso ndekuti mutiuza kuti ndidzipatsa nthawi yachonchi kuti ndidye nde tingopita paka break pang'ono kenako tikhalenso tikubwera posachedapa 1 2 3 4 5 6 7 8 ndalama tikupitirira kucheza ndi Mr. Spana amene ali ndi luso lakudya kwambiri nde tauza kuti ationetse madyedwe ake kenako tikhale tikupitirira Mr. Spana apa tufuna anthu akhulupirire kuti ndinu yoda amene mmakhala mukuphwasula chakudya molapitsa chakudya chimene muli nacho pamenepo ndi chakudya chanji zonadi chakudya ichi timatha kudya kunokolesa anthu atatu komano ineyo ndichona wina apa ibadwa apo ndewo ndiye ichichi nthawi imene mungatipase plus minus I think ndi 2 minutes itawo khala bwino ndithu sinanga uni mpunga ngakhala nsima mandi basa 1 minute wabali kusiyana mpunga ndi nsima komano baba ndikupatsani 2 minutes ndifuna muonetse madyedwe yanu mpunga awo ndimaliza ndithu ndiye mundiuza kuti ineyo ndiyambe kutani kutinda poka ineyo ndimakhala kukhozeka nthawi iliyonse masana madzulo usiku okay chabwino ndiwerenga katatu kenako mudye tipitizenso kucheza kwathu okay zikomo 1 2 3
Spana of Malawi. Bwana Spana. Mmero wanu kwa mandu wabwino bwino inu. Kwambiri wabwino nditu. Chifukwa chakujaji simuna just 2 minutes. Mwaja 1 minute 10 seconds. 1 minute 10 seconds. Yeah. Kiambile ni kuja. Yeah. Chakuja chinakutimbanko ni pakosi. Ologamozi. Hivi kwezo limba bwanji, ologamozi. Ya, inu ndwaji yao wangaluse. Njeni neo. Njeni neo. Chiambile ni kuja chakuja mipikisano. Ndi chakuja chiti kapena ndi mpikisano rumene mmakumbukira kuti koma mpikisano wakuti umenewo unali wina wake pamwamba kwambiri. Mpikisano umene wali pamwamba kwambiri ndikanya kuti ndapikisana wako ku Nigeria Bama ndi Bama. Komanso it was very tough game. Sinali game ya easy yani. Kwamene anandionera pafupi kamera ndipanga zoom. I was dropping the tears of joy. Umeona? Kuti mkulu ndikumwinadi. Pwale sema jais. It wasn't easy kuti ndimalize komabe it was a massive game. Ndi migire competition imene jai inali yabo mambo kwambiri. Komanso anthu anabwera ndi more support kuzati panga support amboso amalama ndikuona ndithu. Zonyedisa kwambiri ndaba mwamba kwambiri. Mpikisano menewo inali miranda ingati. Meneyo popeza kuti unali match unali miranda 10-10. Kumabe inendi naja I think in less than a minute. 10. Mumafuna sima yake ikhale yotani? Yolimba kapena yofewelako kapena imakhala yotani? Okay, sima yake timaja kondole kunoko akunajera madisa mo mana amaicha kuti fufu. Maona imakhala yofewa kwambiri. Maso nsima yebwino kwambiri banga na pa mpikisano for singa kupase vuto lililose mobanda shuka siya not nsima yatwa ku Malawi imakhala shuka kwambiri ndiye sima ku Nigeria ndiyabwino kwambiri singa kupanga perfect kupera kwa yeye nifaka ni mama don't haza mbili magona telele ndisima mene nke for yoti telele ja mulisoda ama tanizo banga digestion system kupima mukakhala kuti mwaja miranda imeneyo tubirano limakhala bwino ndithu kapena mwaso mankhwala kapena kugona kuno kuti pena ikakauti ndaja mitanda 10 iyo simalekeza bombo ndazindana kale imaphika so sima ina ndikuonjezerapo maona kwa sima kale sinakude kwa sababu mpikisano ndikuja nomo pali kusiyana mpikisano ndiza nomo ndi magona muno bwino komanso simama mankhwala inali wose kuti ikabaina mwine mwake tubida zimbidwa sizimachitika zimenezo. Mukamaja mumakhala mukutafuna kapena mangokhala kumeza basi. Yeah, kutafuna simakhala pali bebo mango meza basi. Kwa Aspana muli ndi katundu wa nyumba bwino inu kapena mangogula chakudya basi ndalama ikamezeka. Katundu alipo ndithu. Mwati katundu alipo. Katundu alipo ndithu. Nditoli. Akozofusa kuti koma Spana uja sana temera amene uja kuti zakudya zichama jetsa anthu ena amene ali pambali. Kudapo kuti inu mwina mukudya koma akukula katundu amene akuotelera. Okay, anthu ena amanena choncho kuti Spana iniyo simaja za nomo maja mankhwala. Kamani ineyo ndine Islamu ndimakhulupirira mwa Mulungu kwambiri. Za mankhwala ineyo simapanga nawo. Ndizi makhala nomo magidwa makhala nomo wanda kuonjeza chino chilichonse. Mwafotokoza kuti ndinu Islamu nthawi ya Ramadani zimakutherani bwanji sinanga mimba inakumbika ndi chakudya chambiri nthawi imene mmakhala mukusala zimakutherani bwanji akulu? Yonse nthawi imene ndaje chakudya kwambiri nthawi ya Ramadani akambeza ndusala kudya umano mazulo oti nduka masula kudya makhala ndi pa table opa
yekuti bazaza chakudya basi ngama ndinajeje mangu kona mabedi pe mangu zimveseza kuti apa ndenda tindadi zenizeni mfati amene chaso mipikisano na imikirabe kuti ndipanga tusala kudya at the end kama iza kusala kudya kudya mwina kuyambira nthawi yonse mene mwakhala mukupanga mipikisano ndi zinthu ziti zimene mwakhala mukupambana mukuwina kuti koma pakana panda mpikisano wa kudya uja haso yanga imeneyi sitikanapeza chakuti kapena sitikanapeza ndalama zochuluka mwakuti. Okay, mipikisano nthawi imeneyo ndinayamba kupanga mpikisano nayamba kupeza ndalama nthawi imeneyo wazo mpikisano wa bama ndi wa spana. Okay, mipikisano yambiri ndapezapo ndi phindu ndithu phindu lake loti ndalama ina ndagulira malo kumudzi komanso ndalama inaso sinanga nthawi ineyo chimangaso ndaguliranso chimanga ndi mpunga moti ndikhozekera kuti nkazapita ku Malawi sakakona usiku wake ndikapeze kuti yayi asipana chatu nyumbayo ndiyi asipana chatu yayi chakudya sakomoka ndi njala chakudya ali nacho ndimene ndimaona kuti ndapangapo komanso katundu wina ndina kwambiri ndakulapo kuzera pa social media. Mipikisano imene mumakhala mukupanga ndi anthu osiyanasiyana alipo amene mudamuopako kuti koma wakuti kumapita kumene muli ndi mantha kuti mwakuti amene chama ndiopsa. Umodzi wa spana wa ku Nigeria konkulu amene uchama aja I was afraid kuti amene ndipanga na mpikisano bwanji komabe china chake mtima chinandigunda kuti believe in yourself maona ndeno nalemba mtima kuti ineyo ndine spana ndine mfumu ya zakudya ku Malawi palibe mfumu ina uyu ndi muina since that day pakala panopa ine sima palibe nziko lapasi lino ndimamoba munthu amene amadya palibe simamuona soya wina aliyense maona zoti ndikozogonjetsa amene pali mmodzi baba akutrenda kwambiri ku Nigeria timati Ijere amene wamenyanso spana wiki yathayi amene yoyo ndikumulingalira kuti kodi ndizamenye mamenyedwe ake otani kuti zangu mmenya ma seconds azaziwa kuti ineyo ndi mfumu ya zakudya mmodzi yekha basi amene ndikumuona sopolo. Mumakhala ndi matekiniki kuti uyu ndinkozekere ndimuine chonchi matekiniki amakhalapo sinanga anthu enaja wina mwina amakamango meza sadafuna wina wakiyayi mwina amadima nthongo ikulu pomeza pacha ndimamuona kuti uyu kuti ndi mchinyi ndizakuchita manja wasawiri ukudya kapena kuti fast yake ineyo ndizakhale yotani popeza anthu ena okay mbuyo amakayikira kuti spana siningammenye I was very slow ndimadya pang'ono amakayikira kuti bama siningammenye maona komabe ine ndimaliza mwino wake kuti amene chatu izizi ndikupangira pang'ono anthu azidelera komano nthawi action azaone kuti ndine katundu ndithu nokha mukakhala simaona kuti komatu kudya kutonde kumandituma kuti ndigule chakudya nditani kumafira kuti kudya kusotu kapena basi zimangopitilira basi zimangokusangalatsa nsoni. Ineyo zimandisangalatsa kwambiri ukanyoti kudya ndi kwabwino maona njala siya bwino yayi maona ndiye ineyo kuliso anthu enaso amandikonda kwambiri amene amandipusha program ya chakudya komanso anthu ena mafans ene kumana nawo amatheka kundipasa ndalama chakudya aspana cheni mpikisano mukapanga video chakudya chathu chikule chakudya ena kundipasa kumene ndalama komanso nthokoze Bosman Kasim amene ali electronic brand yamo electronic yake ndango iwazina lake amene wawa amakulisa china computer amene so anibanga sponsor kwambiri ineyo kuti ndifike pene ndili pano kamba kaiwo ndichuke menda chukira pano pa international maso angakhale ku Malawi koma kodi ndimaona ngati ndizakupeza muli chidundu kuti mwaja chimapita kuti chakudya spana. Ine singakhale tundu zimapita mumimbamu komano zimene anthu samakhulupirira okay zimene machita ineyo ndikadya kwambiri ndimapanga ma push up ndintera imene mapanga maso lemon uchayo amathandiza kwambiri kuti munthu sakhale unenepa kwambiri ndiye ndimamwa lemon mwina kuposa bwena aliyense mwene mapanga overjani kumwe kwambiri kuposa anthu mmene mulingo kapena mmene ananenera ine ndiye ndimakonda lemon simamatiwa nkaka ineyo ndimakonda lemon I only like to use a lemon I don't use milk mwini kama mati mumafuna kuti luso lanuli mudzafike nalo pati ineyo makhumbo langa ndimafuna ndapita na UK komanso ngati kuli anthu amene
ali maiko akulayawa akhoza kulithandiza kuti ndifikepo kumene koko nkapanga nawo maparticipate mine ndimpikisana kudyayi kapanga na anthu ena komanso ku Africa kunonso kati kuti madolo mafuna kusewa ntazakugonjesa maona at the end ndizipita kuti lese ku America kucha kumapanga zimene zitsi komanso apapa ndi plan yoti ndifuna ndikakumana ndi Spana Bama Woli Gangster Ijere Lute kuti Prophet Rolex wa ku Nigeria madolo amene amadya ku Nigeria amene ndikukuuzani apama wa ku Nigeria ndifuna ndikakumana nawo live ndikayike drama za khanikani pa table kupikisana nawo. Mr. Spana, Yeah. ana akakuonani amati yani komanso mafuna mwana wanu adzatengere lusala luli Nayi simafuna zo mwana wanga twankazi ngene kuti mwana wakazi akatenga izi banye salipeze boni mwamuna unaona ine mwamuna nitaulipeza banye ndifana mimi zikasaka yani ndrama hapa kwa unaona eti amini zokuja pa komaliza kasaka ndine mwana wakazi wa ineyo sangatengere izi kuti abanga nawo participate in picture yeah izi sanga tengere mwana wanga ndithu pale basa tingoyerekeza mwagula thumba la chimanga mungakhale nayo nthawi yayitali bwanji kunoko tine 12 kg ndikatisalire thumba la chimanga kunoko kuli ma 12 kg ineyo 12 kg ndimamaliza week 7 days wiki ndikati ndikudya day and night wiki imodzi kakhala ndikudya day and night then mameza within 7 days ya komano kakhala kuti sindikudya ndikungokula mateka awe ndiyoti yayi futhi ikhoza kufika komano kwambiri plus minus 7 days ndimadinda ndithu kumaliza formeno mwina pamene tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu anthu ena akamaona maluso ngati awawa kumaona zimene mmapanga ayino kuti zimakubwetsani ndalama koma iwo amakhala akuphweketsa uthenga wanu kwa anthu amene amaphweketsa mahaso anthu ena ndotani? Uthenga wanga kwa anthu amene amaziwa kudya kamene ndi luso ngati lulu chonde musapange manyazi kuonesa luso wanu aonesena anthu zimene matani mumachita maona mfuka choti pamene Mulungu amakudalitsira simamaziwika maona ndiye mukakhala kuti manyazi mukhala ndi manyazi oti muonese kugulu la Malawi ndi mapeto ake inyo simungapite pasogolo maona ndiyeno ine izizi ndikupempha anthu amene ndi luso chonde amalawi anzathu bwera ndithu pagulu ndi luso anu aonesena anthu akalikonda akupasani support ine ndilonyadira kwambiri so pondidana apapa kuti nzache zinanu ndili osangala kwambiri this is massive maso ineyo ngati mbali mozi so mudipusha ine ndine Malawi nzanu komabe ndimafunika abe kuti ngati Malawi nzanu akuchita chabwino ndiye timuyamikire ndiye timpasa support paine ndekha singapite pasogolo yayi komano support la gulu la anthu limapangisa kuti Malawi nzathu apite patali maso ndimafuna ndipemphe amene amaona bungo la farm amene amaona za mipikisano kuti akanapanga zotheka kuti nzokudyaza azike mbali yongati sports ngati sports mene apangira ngati mpira mucha anthu be azikhabe ndi chochita china chake maona kwa kusiyana kuti anyamata kuti azikaba komabe akhoza kumakhala nthawi umapanga mipikisano azidya azikhuta komanso azipeza sonotram sizaulere yake mmene monso ndi mmene ndachezera ndi Mr. Spana aku Malawi amene nda food destroyer iwo achakudya amachionoka kwambiri bwana Spana panopa akuti maloto awo ngofuna kuti agonjetse wina aliyense amene amazithemba kuti amadya ndachalilire Spana kadzango tafika ku Malawi iwowa ndine tidzapanga mpikisano inenso ndi wakunkhoma ndidzaonetse kuti chakudya ndimayika kwambiri dzina langa ndine Sungana Nsilia pirizani kuonera Zodiac.